Dans mon introduction, je vous disais que pour moi, je commence toujours une ville par l'inspection de la question de l'eau. So in my introduction, I had said that I always start with the inspection of water in a town. Et plus je voyage, et plus je suis persuadé que la question de l'eau, c'est le problème numéro 1 dans le monde entier. So the more I travel, the more I'm persuaded, I'm convinced that the question of like water is the most important, is number one. Parfois il y en a trop, parfois il n'y en a pas assez. Sometimes there's too much water, sometimes there's not enough water. Parfois elle est très polluée, Sometimes water is polluted. parfois elle est souterraine, on ne la voit pas. So sometimes the water is underground that you cannot see. Mais la question, elle est présente pratiquement dans toutes les décisions de l'acte de construire. But this is a question that is important in all the decisions of constructing anything. Cet exemple de Montpellier est sans doute la plus belle mise en scène que je connaisse de l'arrivée de l'eau dans une ville. So this image of Peru in Montpellier in France is a very good example of how the water arrives, through the town. You can see from this image. Ce jardin est le point haut de la ville. So this garden is the point of the water in this town. Point haut, le point, pas le point d'eau, le point d'eau. le plus haut. The highest point in this town, sorry. Voilà. Et sous ce jardin, il y a le grand réservoir d'eau potable. And under this garden, there is a big reservoir of drinkable water. Et de ce réservoir est alimenté par cet aqueduc ici qui apportait l'eau pour alimenter ce réservoir. So you have water from this reservoir. We'll go through this aqueduct so that the water can flow through. Bien sûr, bon, c'est un exemple historique. Of course, this was an historical example. Mais ça montre à quel point ce sujet, quand on veut le traiter autrement qu'avec des canalisations, peut apporter un vrai événement dans les villes. So this shows that how we can build such a structure in a town instead of just using canals or canalizations. Toujours dans ce travail avec les éléments, je pense que on est dans une période dans laquelle on a perdu un peu le sens de la mesure. So again, talking about natural elements around us. So this is how we can. This is too much. Par vanité ou par excès de confiance, je vois un peu partout dans le monde des constructions qui se détachent totalement de la question des dangers qui sont toujours sous-jacents quand on travaille avec la nature. So I see excess of that in the world of all this, like this is detached from the natural elements, and then we have all des dangers, vous avez dit? Pardon? Vous avez dit des problèmes, des dangers? Danger, so when you detach from the natural elements, we have problem. We have danger with this. Dans cette question, la montée du niveau des mers est un sujet très préoccupant, probablement aussi à Singapour. So this one, in this case, the rise of the water level, the sea water level, was primordial. Et je trouve que dans ce rapport entre ville et eau, qui est un sujet magnifiquement mis en scène dans cette ville, so this relationship between town and water is well shown in this image. Cette question, elle ne peut pas être dissociée de la manière dont dans un siècle, alors c'est vrai qu'à Singapour,
la mer n'a jamais fait que reculer par les couches d'urbanisation successives. So I think this question cannot be dissociated between town and water. Of course, in Singapore's case, so the seawater has never risen further. It has been pushed back. Mais vous voyez, pensez tout récemment à Fukushima et vous avez une bonne illustration de ce que ça peut être quand on ignore les dangers que peuvent représenter certaines constructions trop hasardeuses par rapport à la nature. So the recent example of Fukushima is a good illustration to show how when we ignore the dangers of this relationship between town and water of certain buildings, so then it becomes dangerous.